Ni yn sôn am gosib byd o gerddoriaeth. Caneuon a selebs fydd y trafodaeth. Beth yn y byd sydd yn digwydd, wel ar hyn o bryd, dyma sy'n digwydd. Helo, Elinor sy'n ma, a dwi yma i roi tyma bach o'r gos cerddoriaeth i chi, sy'n digwydd yng Nghymru ac ar draws y byd. I ddechrau efo Breaking News! Mae'r trend he cut his hair yn wir. Mae Harry Styles di chopo gwallt e off. Ie, mae rumours yn gwir. Hwyl fawr, luscious locks. Ond mae yna reswm call am y mop chop. A reswm yw fod yn syrenu yn ffilm newydd yn Los Angeles. Hefyd, tymu bach mwy o gos am Harry Styles, mae fe di planio adeiladu arena newydd, un o'r rai fwyaf ym Mhrydain erbyn 2023 ym Manceinion. Ac yn newyddion arall, mae Dogface wedi mynd yn viral ar TikTok. Yn y TikTok, dyn ni'n gweld yn skateboardo ar highway yn America, tra bod yn yfed cranberry juice ac yn meimo i'r can Dreams gan Fleetwood Mac. Ers ni, mae'r can o'r 80au di bod yn rocto trwy'r charts. Mae'r fideo yma di codi llawer o calonau yn ystod yr adeg eitha odd ma. Ac ers ni, mae Dogface di bod am skateboard session efo Wiz Khalifa. Hefyd, mae'r band members o Fleetwood Mac di bod yn ail greu'r fideo fyd. A mae Gordon Ramsay, Shakira a Robert Irwin di bod yn joino mewn fyd ar y trend. Hefyd, ydych chi di bod yn watcho Little Mix The Search? Os ddim, get on it! Yn y raglen, mae Little Mix di bod yn chwilio am band newydd maen nhw di creu i berfformio'n fyw yn y tŵr nhw flwyddyn nesaf, sydd y Confetti Tour yn 2021. Oedd i fod flwyddyn yma, ond wel, fat chance hwnna ddigwydd. Yn y raglen, mae yna 6 grwpiau wahanol sy'n cystadlu yn erbyn ei gilydd. Mae yna boyband o'r enw New Priority, grŵp merched a bechgyn Jasper Blue, merched o'r enw Nostalgia, boyband o'r enw Since September, grŵp dans merched Melodies a Why Change, sef rap and R&B grŵp. Yn bersonol, ffefryn ni yw'r boyband New Priority, a na, ddim jyst achos maen nhw'n mynd i bod o One Direction newydd, ond achos fod un o'r boys, Talys, yn dod o Gymru! A hefyd mae lleisiau nhw yn wych. Ac o ran y gerddoriaeth yng Nghymru, mae EP newydd Edith a Izzy Raby allan nawr. Enw'r EP yw Mas Oma, a mae'r merched ma di sgwennu'r EP ma yn y steil neo-soul, hip-hop a rap, a mae'n ddwyieithog. Be mwy chi eisiau? Go girls! Hefyd, mae HMS Morris di bod yn brysur iawn, a maen nhw di ryddhau senglau newydd fyd. Woohoo! A hefyd, mae'n rhaid cofio bod yr artistiaid ma'n really stryglo ar y foment, gan fod ys dim sioia byw. Ond, allan ni helpu a gefnogi nhw wrth wrando a streamo'r gerddoriaeth ma arlein. Cadw'r cerddoriaeth yn fyw! A nawr, i chi sy'n wylio, os da chi diddordeb mewn gerddoriaeth a pherfformio, a os yw'r ateb yn ie, a hoffech chi datblygu eich sgiliau chi? Ac ydych chi rhwng yr oedran 8 ac 18? Os yw'r ateb yn ie, wel, mae yna prosiect newydd o'r enw Can gan Artist Community. Mae yna mentoriaid proffesiynol sydd eisiau helpu pobl fel chi. Maen nhw'n redeg sesiynau ar-lein. Cer i artistcommunity.org ac yn fanna mae yna wybodaeth am y prosiect, felly go check it out. A beth arall sy'n digwydd yn y byd o gerddoriaeth? Mae yna merch 10 mlwydd oed o'r enw Nandi sydd wedi cael sylw Coldplay ar ôl iddi wneud cover o'r can Fix You ar y drums. Mae'r fideo yn wicked, felly watchwch mas am Nandi. A os ydych chi bach yn stuck ar be i wrando ar mis ma, cer i Spotify fi ar y link o dan, a bob mis mi fyddai'n creu playlist newydd Gymraeg, a fyddai'n cynnwys tunes newydd, tunes hen, ac os ys da chi awgrymiadau o be dylse fi cynnwys yn y playlist, please gad fi wybod yn y sylwadau. A cofiwch i Tanysgrifio a hoffi'r fideo yma.
ni'n sôn am gosib byd o gerddoriaeth. Caneuon a selebs fydd y trafodaeth. Beth yn y byd sydd yn digwydd, wel ar hyn o bryd, dyma sy'n digwydd. Harry Styles di stael y gwallt yn wahanol, mae TikTok o dreams wedi mynd yn viral. Mae Little Mix y search ymlaen bob nos Sadwrn, mae Izzy a Gyda yn rhyddhau album. Mae da HMS Morris ganeuon newydd, mae prosiect Can yn edrych am berfformwyr. Wel hwyl am y tro a na i weld chi tro nesa. Cofiwch i hoffi'r fideo a Tanysgrifia. Hey, hwyl!